Yopv 450 wuov pin sou ninh nyei zaang yiem naaiv ga'ndiev. Nzaangc jieqv, Yopv gorngv orqv mienh, hoic mienh, jomc mienh, Tin-Hungh yaac maiv tengx. 24 zaang da'yietv yiemc. Nernh Jiex wuov dauh weic haaix diuc maiv dingc siemv zuiz nyei hnoi? Hiuv duqv ninh wuov deix weic haaix diuc maiv duqv buatc ninh dingc daaih nyei hnoi? Da'nyeic yiemc. Mienh suiv ndeic-nqenx nyei dorngx, ninh mbuo caangv ba'gi yungh caux yungh dorh mingh yungz. Da'faam yiemc. Ninh mbuo zorqv guh hanh fu'jueiv nyei lorh, yaac zorqv auv-guaav nyei ngongh zoux dorngx daauh. Da'feix yiemc. Ninh mbuo fongv guh hanh fu'jueiv cuotv jauv-hlen. Lungh ndiev nyei mouz laanh mienh jomc mienh bingx nzengc. Da'hmz yiemc. Hnangv yiem deic-bung-huaang nyei hieh lorh, mienh jomc mienh cuotv mingh jiex naaiv jiex wuov lorz nyanc. Ninh mbuo kaux deic-bung-huaang uix ninh mbuo nyei fu'jueiv. Da'luoqc yiemc. Ninh mbuo mingh mienh nyei ndeic nzaaux mbiauh ndortv, mbiauh dorngc, yaac mingh orqv mienh nyei a'ngunc huingx nzaaux gaeqv liuz zengc njiec nyei biouv. Da'cietv yiemc. Ninh mbuo laengh gaengv nyei bueix jienv, bueix jiex muonz maiv maaih lui-houx zuqv. Juangv nyei ziangh hoc maiv maaih haaix nyungc homc. Da'betv yiemc. Ninh mbuo yiem mbong zuqc mbiungc-mbiungc liemh ndorn ziouc qam la'bieiv weic zuqc maiv maaih dorngx bungx-bingx. Da'juov yiemc. Orqv mienh caangv maiv maaih die nyei guh hanh fu'jueiv yiem maa nyei la'kuotv mingh zorqv mienh jomc mienh nyei gu'nguaaz zoux dorngx daauh. Da'ziepc yiemc. Mienh jomc mienh jiex naaiv jiex wuov, laengz gaengv nyei yiem, maiv maaih lui-houx zuqv. Ninh mbuo hnyouv sie jienv tengx mienh ndaam mbiauh zeiv. 11 yiemc. Ninh mbuo yiem orqv mienh nyei yietc liouc yietc liouc ga'lanv ndiangx mbu'ndongx zaax ga'lanv youh, yaac yiem nyueih a'ngunc biouv nyei zorngh nyueih biouv. Mv baac ninh mbuo jaang nqaatv jienv yiem. 12 yiemc. Yiem zingh gu'nyuoz maaih aa lamh daic nyei mienh njunh nyei qiex cuotv. Zuqc mun nyei mienh heuc jienv tov tengx, mv baac Tin-Hungh maiv muangx ninh mbuo daux gaux tov nyei waac. Yopv gorngv orqv mienh yiem hmuangx zong zoux nyei sic zuiz. 13 yiemc. Aengx maaih mienh nqemh njang, ninh mbuo maiv zuoqc njang nyei jauv, yaac maiv gan njang nyei jauv yangh. 14. Lungh maiv gaengh njang daix mienh nyei mienh jiez sin weic mingh daix mienh jomc mienh caux dangh donx nyei mienh. Lungh muonz zanc ninh zoux zaqc nimc ga'naaiv. 15 yiemc. Hienx auv nyei mienh zuov jienv nziemh yaangh nyei ziangh hoc taux. Ninh gorngv, Maiv maaih haaix dauh nyei m'zing duqv buatc yie. Ninh yaac buang jienv ninh nyei hmien. 16 yiemc. Lungh muonz zanc janx-zaqc mborqv tong kuotv bieqc biauv. Lungh hnoi zanc ninh mbuo bingx, ninh mbuo maiv hiuv duqv njang. 17 yiemc. Mapv maengh mapv hmuangx nyei ziangh hoc weic ninh mbuo yietc zungv se hnangv lungh ndorm nyei njang, weic zuqc ninh mbuo guinx lungh muonz zanc gamh nziex nyei sic. Nzaangc jieqv Tin-Hungh oix siemv orqv mienh nyei zuiz. 17 yiemc. Orqv mienh hnangv wuom mbiauz siepv-siepv nyei mbiouh jienv gan wuom-minc mingh. Ninh mbuo yiem deic-bung duqv nyei buonc zuqc zioux. Ninh mbuo maiv duqv mingh ninh mbuo nyei ga'lanv huingx. 19 yiemc. Lungh haanz nyutc doqc bun sorng yuqc mingh nzengc. Yiemh gen fih hnangv nyei, bun baamz zuiz wuov deix zutc nzengc mi'aqv. 20. Ninh mbuo nyei maa zungv la'kuqv ninh mbuo. Gaengh mau nyanc nzengc ninh mbuo nyei sei haiz gaam nyei. Maiv maaih haaix dauh jangx duqv ninh mbuo nyei mbuox. Orqv mienh hnangv ndiangx nor, nauv ndutv. 21 yiemc. Ninh mbuo pienx maiv yungz jiex gu'nguaaz nyei m'sieqv dorn, yaac maiv zoux longx bun auv-guaav. 22. Mv baac Tin-Hungh longc ninh nyei qaqv mietc nzengc henv haic nyei mienh. Tin-Hungh yietc dongz sin ninh mbuo ziouc daic nzengc. 23. Tin-Hungh ceix baengh orn bun ninh mbuo, bun ninh mbuo maaih dorngx kaux, mv baac ninh nyei m'zing zanc-zanc mangc jienv ninh mbuo zoux nyei jauv. 24 yiemc. Ninh mbuo duqv mienh taaih se weic caamx baav hnangv. Ziang naaic maiv buatc aqv, maiv buatc mi'aqv. Ninh mbuo hnangv miev nor nyaux nqaai, yaac hnangv zuqc guaatv mingh, guaatv nyei, gaatv nyei mbiauh dorv nor. Se gorngv maiv zeiz hnangv naaic, haaix dauh haih bun cing yie gorngv-baeqc? Haaix dauh haih bun cing yie gorngv nyei waac se maiv zien? Tov Tin-Hungh ceix fuqv oc. Tin-Hungh ceix fuqv meih mbuo tengx yie chia sẻ nyei muoz-doic oc. Jangx jienv duqv la'kuqv doqc liuz tengx yie chia sẻ mbuox yietc dauh mbuox jiex yietc dauh oc. Lomh nzoih mbuox doic, mbuox jienv mingh, lomh nzoih hiuv, lomh nzoih doqc, lomh nzoih hiuv, lomh nzoih mengh baeqc wuov, yietc diuc diuc gouv naaiv za'gengh longx nyei. Tov Tin-Hungh ceix fuqv.